Видза оланныд, веськыд эфирын «Ми тані олам» уджтас. И талун студияӧ ми корим Савин нима академическӧй театрысь веськӧдлысьӧс Михаил Николаевич Матвеевӧс. Бур лун, Михаил Николаевич. Бур лун. Юалӧмъяс тэ дорӧ эм, Михаил Николаевич, но сійӧ, но водзджык ме висьтала телевизор видзӧдысьяслы, мый миян экран вылын лоӧ QR-код, сы пыр ті верманныд пырны «Юрганлӧн» ВКонтакте лист бок вылӧ либӧ гижны миянлы WhatsApp пыр, юасьӧй, комментируйтӧй, ми кутам виччысьны. И, Михаил Николаевич, вот татшӧм юалӧм. Культура да культур-мультур торъялӧмыс эм? Но дерт жӧ эм. Дерт жӧ эм, сы вӧсна мый культурасӧ колӧ гӧгӧрвоны кыдзи олӧмлӧн быттьӧкӧ сэтшӧм естественнӧй юкӧн, да, органическӧй. И сійӧ вермас лоны и джуджыд культурасянь, и кутшӧмкӧ совершенно, ну, локальнӧй быттьӧкӧ, да, ичӧт культура петкӧдчӧмӧдз. И тайӧ кӧ спектрсӧ видзӧдны, то сэні ставыс вермас лоны. Да. Культура сійӧ, сійӧн мый, кыдз шуасны, ну, мыйӧн торъялӧ мортыс мукӧд пемӧсъясысь, да, шуам, мыйӧн сійӧ вӧчӧ мортсӧ, да. И сэні и видзӧдласыс мортыслӧн, сэні и эскӧмъясыс мортыслӧн. Ну, ставыс. Да, мый гажӧдӧ мортсӧ олӧмас. Пыдӧджык кӧ пырӧдчыны, дерт жӧ, культура тайӧ быттьӧкӧ, вот, да, морт олӧмлӧн юкӧн петкӧдлӧм, да, вот именно культурнӧй юкӧнсӧ. Но быттьӧкӧ тадзи стӧчджыка кӧ висьтавны, да, а паськыдджыка кӧ видзӧдны, дерт жӧ, культура тайӧ сійӧ жӧ тор, мый чужӧ, мый сӧвмӧ мортыскӧд, да. Эм жӧ йӧзкостса культура, да, эм кутшӧмкӧ сьыланкывлӧн культура, да, кутшӧмкӧ даже мыйкӧ вӧчан культура, да, промысловӧй культура, да, то есть тайӧс позьӧ зэв паськыда видзӧдны. Культура локальнӧй эм, шуам, комияслы коді. Да, и тайӧ нин сэсся йӧзкостса кӧ видзӧдны, сэні нин позьӧ шуны и тадзи. Эм кутшӧмкӧ глобальнӧй, да, культура? Да, да. И тайӧ ставыс культура. Да? Театр быттьӧкӧ тоже культуралӧн юкӧн, да? И фольклор сійӧ тоже кутшӧмкӧ бара жӧ культура. Значит, кутшӧмкӧ войтырлы. Мыйла ме друг кута та йылысь юасьны, телевизор видзӧдысьяс, гашкӧ, оз ставӧн тӧдны, мый аски культураын уджалысьлӧн лун. А воскресенье весиг тайӧ театрлӧн, да, международнӧй лун. И дерт, такӧд йитӧдын ми тайӧ сёрнисӧ и паним. Мый ме кӧсъя шуны, бӧръя, мый ме тіян вӧлі, сцена вылын, вӧлі сиӧма Юшковлы. «Коми бал», кодӧс сійӧ гижліс 30 во сайын, кодӧс пуктылінныд 30 во сайын, ӧні олӧмыс нин мӧд. И видзӧдысьыс мӧд, да, и тіян эз вӧв полӧм, а мыйла ми сійӧ пуктам. Ме гӧгӧрвоа, мый Юшковсӧ колӧ казьтыштны. А эз вӧв полӧм, мый оз примитны либӧ оз лӧсяв кыдзкӧ? Збыль вылас, таво ыджыд юбилей Геннадий Анатольевичлы, тырис бы 90 во. И дерт жӧ, вот миян республика, и торйӧн нин культура юкӧныс, да, миян министерство паніс ыджыд удж, и театръяс, и уна мукӧд, шуам, учреждениеяс, музейяс, значит, гижысь котыр, ещӧ кодкӧ, вӧчӧны вот зэв ыджыд удж, медым всё-таки казьтыштны, петкӧдлыны выль спектакльяс, выль программаяс, выль проектъяс. И ми босьтім «Коми балас» сы вӧсна, мый, да, тайӧ вӧлі нималана спектакль 30 во сайын. Ас кадӧ. И тайӧ вӧлі выльтор ас кадӧ, да, и, гашкӧ, формаыс. Выльторйыс мыйын вӧлі? Да. Пукалӧны вина юӧны да вӧліны. Да, да, да. Формаыс, конечно, театральнӧй, тайӧ быттьӧкӧ вӧлі нин, но кымын выль сьыланкыв сэтчӧ петіс, выль композиторъяслӧн, да. И тайӧ вӧлі ӧтувтӧма, значит, театрыскӧд. И тайӧ лоис ӧти сэтшӧм действиеӧн, и тайӧ босьтіс сьӧлӧмсӧ видзӧдысь. Почти мюзикл, да? Да, да, да. Вот. И бур артистъяс сэні уджалісны. И ӧнӧдз на, вот, кодкӧ ӧнӧдз локтӧ, шуӧ, а ме помнита, вот сэні Галина Питиримовна вӧлі, сэні нӧшта кодкӧ вӧлі, да. И та бӧрти босьтчыны и вӧчны выль удж, збыль вылас тайӧ кывкутана, и кутшӧмкӧ полӧм, ог шу, мый вӧлі, но кутшӧмкӧ мог вӧчны талун спектакльсӧ, кодӧс бы примитіс талунъя видзӧдысь. Тайӧ, конечно, ыджыд мог вӧлі. Сійӧ эм сэкся пьесасӧ, да, коді вӧлі сэкся, ну, да, сэкся актуальнӧй, и ӧні петкӧдлыны, ну, збыльысь колӧ, ме ог тӧд, колӧ и смеллун, и колӧ сямлун. Дерт жӧ, локтіс медводз видзӧдны тайӧ спектакльсӧ, гашкӧ, верстьӧджык, олӧмаджык видзӧдысь, да? Налы тӧдсана, мый сэтшӧм колхоз, мый сэтшӧм совхоз, мый сэтшӧм вӧрын удж и уна мукӧдтор, да? Томджыкъяслы, гашкӧ, нин вот тайӧ культураыс, бытӧвӧй культураыс, тайӧ олӧмыс, ну, кутшӧмкӧ ылыс кад. Музей? Да, ылыс кад, вунӧмаӧсь нин. Вот. Но всё-таки зэв бура примитісны. Кыкысь петкӧдлім тайӧ спектакльсӧ, как раз премьера вӧлі миян кык лун. И видзӧдысь зэв бура примитіс, да. И таысь нин аттьӧ сылы. Мӧд-кӧ, ми, гашкӧ, всё-таки тайӧс вӧчим сэтшӧм ногӧн, мый всё-таки не кадыс главнӧй, а главнӧй мортыс, да? Мортсӧ век кольӧ мортӧн, да, аньлы век колӧ корсьны, значит, кутшӧмкӧ бур верӧсыс, да, шуам, быд мортлы колӧ кутшӧмкӧ вторая половинка, позьӧ кӧ шуны, да. И как раз тайӧ, гашкӧ, и босьтӧ ыджыдджык мӧвпсӧ тайӧ спектакльас. Да, и эм бур сэні и кутшӧмкӧ сьыланкывъяс кындзи, зэв бур сэтшӧм танцевальнӧй композицияяс вӧчӧмаӧсь. Значит, тайӧ ставыс быттьӧкӧ зэв естественнӧя пырӧ вот спектакльас, да. Но всё-таки мортлӧн кылӧмъясыс, кӧсйӧмъясыс, вот тайӧ главнӧйыс, тайӧ медся тӧдчанаыс. Ну вот, если бергӧдчылыны кӧ миян, кодӧс ми анонсируйтім темасӧ, да, культура, и вот, дерт, и Бурятияын постановкаяс Юшков серти, нӧшта татшӧм юалӧм, мед оз вун, ме кӧсъя юавны. Юшков да культура, да коми культура, локальнӧйджыка кӧ босьтны. Вот мый колӧ вӧлі миянлы казьтывны, ме, дерт, ӧні, гашкӧ, юалӧмыс, ме ог тӧд. Гашкӧ, неуна абу лӧсялана, но ме сідз шуа. Колӧ вӧлі казьтыштны Юшковсӧ. Та мында кад нин коли, быттьӧ важӧн мортыс олӧма, а вот ставӧн бергӧдчисны Юшковлӧн творчество дорӧ. Мый тайӧ Юшковыс миянлы? Ме бы даже тадзи эг шу, мый колӧ ли, оз ли, дерт жӧ, колӧ. Даже некутшӧм юалӧм оз вермы, да, некутшӧм майшасьӧм. Но ме сідз провокационнӧя, да. Да, ме йӧзыс оз думайтны, мый ме сідз жӧ чайта, мый ме юася тадзи. Да. Ме, дерт, ог юась, но юала тэнсьыд. Тайӧ ёсьмӧдам юалӧм. Да, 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 да. Збыль вылас, Геннадий Анатольевич, сійӧ миян культура петкӧдлысь и миян медся, гашкӧ, ыджыд тшупӧд, вершина. И збыль вылас, ме чайта, мый сійӧ вӧлі гениальнӧй гижысь. Сійӧ вӧлі вот коми йӧзлӧн вот сэтшӧм самородок, сэтшӧм гений, коді збыль вылас вӧчис культураас паськыда кӧ зэв уна тор, стӧчджыка кӧ босьтны литература, босьтны драматургия, даже поэзия босьтны, вӧчис зэв уна тор. И ме бы даже эг шу, мый тайӧ культура сӧмын Коми Республикалӧн. Сійӧс примитіс и Ыджыд Союзса лыддьысьысь, да, сійӧс тӧдісны, сылысь небӧгъяссӧ вуджӧдісны роч кыв вылӧ, и став странаыс тӧдіс. И збыль вылас вӧлі тайӧ зэв аслыспӧлӧс, зэв самобытнӧй морт, зэв пыдіа пырӧдчысь история, мортлӧн коми, вот коми мортлӧн характерӧ. Значит, вот татшӧм сійӧ вӧлі морт. И дерт жӧ, казьтылны тайӧ миян мог. Да? Татӧг вот культураыс оз вермы ни сӧвмыны, ни водзӧ кыссьыны, мунны. Вот должен лоны тайӧ туйвизьыс. Да? И босьтны кӧ, шуам, кутшӧмкӧ 50-ӧд вояс, 60-ӧд вояс. Сэки ачыс Юшков том мортӧн пырӧдчис тайӧ культураӧ. Сійӧ тоже веськаліс кутшӧмкӧ средаӧ, да, кӧні нин вӧліны ыджыдджык арлыда нималана гижысьяс, да. Мый позьӧ вӧлі босьтны бурсӧ, значит, выль тӧдӧмлунъяс, да, вот, кутшӧмкӧ профессиональнӧй тшупӧдӧдз вотчыны. Сійӧ ставсӧ босьтіс, а сэсся нин муніс ас туйӧдыс. И ачыс вермис кыпӧдны и литературасӧ, и коми литератураыс та бӧрти кутіс гораджыка шызьыны, кывсьыны, петкӧдчыны, да. Вот татшӧм тайӧ морт и татшӧм тайӧ гижысь. Да, и мортыслӧн вӧлі кутшӧмкӧ татшӧм, ну, культурнӧй, бур культурнӧй тшупӧд, да, шуам, уровень. И сійӧ кор веськӧдліс гижысьяслӧн котырӧн, сійӧ, дерт, кутшӧмкӧ тайӧ фильтр моз, да, сулаліс слабджык гижӧдъяслы. Вот сэтшӧм чуймӧдана тор, гашкӧ, ми гижӧда та йылысь сёрнитам, но кыдзи, шуам, мортлы, коді тӧдӧ сӧмын коми кыв, да, значит, пырӧдчыны ыджыд роч культураас, босьтны сэтысь тӧдӧмлунъяс, став бурсӧ сэсь босьтны и та подув вылын нин тайӧ тӧдӧмлунъяснас кыпӧдны коми культурасӧ. Вот, и позьӧ шуны, вот, уна во чӧж, вот, Коми, ну, Коми Республикаас дзоньнас кӧ, да, и тайӧ сӧмын, не сӧмын и культуракӧд, гашкӧ, йитчӧма, тайӧ и мукӧд юкӧнъяскӧд вермас личчыны. Вот вӧліны йӧз, кодъясӧс позьӧ шуны люди большой культуры, да. Именно вот став комисӧ бура тӧдны, босьтны ас олӧмад, ас уджад, да, и ещӧ босьтны и ыджыд роч культурасӧ, а та пыр и став мировӧй культурасӧ, да. Вот тайӧ вот ыджыд культура йӧз, да, и, конечно же, Геннадий Анатольевич на пиын медся медводдза радас вермас лоны. Бур. Но вот кутім кӧ сёрнитны сы йылысь, мый ас культура тӧдӧмӧн ми пырӧдчам и йӧзлӧн культура, глобальнӧй культура, да, шуам, ми кӧ босьтам кутшӧмкӧ сэсь. Гашкӧ, позьӧ шуны, мый татшӧм жӧ видзӧдлас эм тіян театрын, сы вӧсна мый, но зэв разнӧй, зэв разнӧй постановкаяс. И местнӧй авторъяс, шуам, да, вот кодӧс ӧні ми аддзылім. И, но зэв кутшӧмкӧ нин экспериментальнӧй, бокысь локтӧм йӧз пуктӧны, ме ог тӧд мый. Весиг тэ ӧти кывйӧн он и шу, пуктӧны быдторсӧ. Ну, тайӧ юкӧнсӧ кӧ видлавны, шуам, театр пыр, да, ыджыд культуралысь петкӧдчӧмсӧ. Позьӧ шуны вот мый. Дерт жӧ, миян эм бур подув, миян академическӧй театр. И миян театрлӧн тайӧ 90 вонас чукӧртӧма зэв ыджыд багаж, позьӧ кӧ тадз шуны, да. Уна во чӧж. Сійӧ жӧ вот колӧ тайӧ вот процесс, рочӧн кӧ шуны, колӧ тайӧс вот тырвыйӧ гӧгӧрвоны, да. Вот 30-ӧд воясӧ, кор Савин заводитіс вот тайӧ профессиональнӧй театрсӧ, восьтіс, котыртіс, да. Сідзжӧ коми сиктъясысь, грездъясысь, значит, кутшӧмкӧ том войтыр чукӧртчисны и сідзжӧ кутісны пырӧдчыны культураас, да. А позьӧ юавны, а мый налӧн вӧлі? Да, наверно, ыджыд кӧсйӧмлун кындзи нинӧм бурыс эз вӧв, да? Ну да. Кутшӧмкӧ торъя тӧдӧмлунъяс. Да, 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 потому что босьтны кӧ тайӧ поколениеяс, коді, да, революцияӧдз на кӧнкӧ школаяс, кутшӧмкӧ церковно-приходскӧй школаяс помавліс. Сэсся первой, вот шуам, 20-ӧд воясся, кутшӧм сэки вӧлі школьнӧй система, да? Мыйкӧ босьтісны, да? А вот кыдзи водзӧ пырӧдчисны коми культураас, кыдзи сійӧс освоитісны, рочӧн кӧ шуны, да, и кыдзи асьныс сӧвмисны тайӧ культураас. Вот тайӧ театрлӧн историяыс, и сійӧ йитчӧма быд торъя артистлӧн олӧмкӧд. Найӧ жӧ вермисны тайӧс вӧчны. Некымын во велӧдчисны Ленинградын, театральнӧй техникумын, локтісны, и тані нин кутісны выль культура, джуджыдджык тшупӧд вылын сійӧс петкӧдлыны, да. И воясӧн тайӧ сӧвмис, и вот артмис сідзи, мый, шуам, кӧнкӧ 80-ӧд воясӧ, кольӧм нэмся 80-ӧд воясӧ, позьӧ шуны, тайӧ миян вӧлі кутшӧмкӧ вот пик, Да? Вот кор театр збыль вылас лоис академическӧй, кор лоис сэтшӧм серпас, мый да, зэв уна нималана, ыджыд звание артист, сэсся ГИТИС-ысь локтіс выль выпуск пӧшти 20-сь унджык морт. И вот тайӧ кадас театр вот сэтшӧма сӧвмис и петкӧдчис, да, и тайӧ збыль вылас вот вӧлі кутшӧмкӧ эпохаӧн. И вот тайӧ став историянас ми ӧні пользуйтчам. И кор ми шуам, да, кутшӧм миян репертуар, миян збыль вылас. Михаил Николаевич, а вот кыдзи ті пользуйтчанныд тайӧ став добранас, шуасны, да? Ми та йылысь сёрнитам неыджыд косалӧм бӧрын, миян ӧні кад петкӧдлыны реклама. Но зэв дженьыда. «Ми тані олам» уджтас веськыд эфирын. Талун миян студияын Савин нима драма театрӧн веськӧдлысь Михаил Николаевич Матвеев. Михаил Николаевич, вот ми заводитім нин сёрнитны сы йылысь, мый тіян, ну, шуам, пыр чӧжсьыс театрын кутшӧмкӧ тӧдӧмлунъяс, выль опыт, да, и тайӧ, вот, мыйӧ тайӧ вайӧдіс ӧнія кадӧ, но буретш вот эм татшӧм комментарий, ме сійӧ лыддя. Оз-ӧ кольччы коми культура мирса трендъясысь, туйвизьясысь, мыджсьыны кӧ сӧмын Юшков вылӧ? Ну, вот буретш мый йылысь ми сёрнитім, да. Но ми висьталім, мый Юшковӧс пуктыны колӧ, помнитны колӧ, но колӧ мунны водзӧ, и вот мый водзӧ, да, кутшӧм трендъяс да туйвизьяс. Да, но ме бы висьталі тадзи, Юшковтӧг водзӧ мунны оз позь коми культураын. И пырӧдчыны ыджыд роч культураас, и мирса культураас татӧг оз позь. Тайӧ миян подулыс лоас. Кыдзи Савинтӧг оз позь, кыдзи Чисталёвтӧг оз позь, уна мукӧд вот мортӧс позьӧ лыддьыдлыны, Юшков татшӧм жӧ подув миян культуралӧн. И сёрнитны кӧ вот водзӧ театр йылысь, дерт жӧ, вот тайӧ историяыс, тайӧ озырлуныс, коді миян вӧлі, тайӧ опытыс миян, коді вӧлі, ӧні сетӧ позянлун дасьтыны сэтшӧм репертуар, кор миянӧ локтӧны, шуам, Санкт-Петербургысь, Москваысь нималана театрысь артистъяс, шуӧны, да у вас репертуар такой вот, как в столицах, да? Конечно же, тайӧ миянлы комплимент быттьӧкӧ, и тайӧ вылыс донъялӧм миянлы, сы вӧсна мый ми дерт жӧ водзмӧстчам, вӧчам унатор, да? Но кор тайӧ ещӧ вермасны донъявны миян, шуам, удж кузя ёртъяс, да, мукӧд театръясысь, да, кодъяс бура тӧдӧны театрсӧ. Тайӧ зэв бур донъялӧм, зэв бур оценка. И миян збыль вылас озыр репертуар, кӧні позьӧ шуны, эм и классическӧй юкӧн. И дерт жӧ, миян туйвизьыс тайӧ всё-таки роч психологическӧй туйвизь, да? Вот татшӧм должен лоны театрыс. Тайӧ туйвизьсьыс ми огӧ вермӧ вешйыны. Вот «Гроза», кодӧс ми аддзылім, тайӧ Ну, и уна мукӧд пуктас, да? Вот. Тайӧ школаыс миян должен кольны век подулнас. Но олӧмыс корӧ, медым вӧлі кутшӧмкӧ выль форма, выль опыт, да, кутшӧмкӧ выль, гашкӧ, петкӧдчӧм. И ставыс тайӧ театрас тоже. Выль форма, выль опыт. Мый ради сійӧ колӧ, ті кӧ ворсанныд классическӧй кутшӧмкӧ, вӧчан, пуктан постановкаяс, и быдтор роч классика, и мировой классика пуктан, да, мыйла колӧны экспериментальнӧй формаяс? Дело сыын, мый вот шуам, тайӧ жӧ не сӧмын, вот ми думыштім, и ми кутшӧмкӧ выль формаяс пыртам. Театрас, да и вообще культураас, даже босьтны кӧ паськыдджыка искусствоас, да, тайӧ век вӧлі. Лоӧ кад, локтӧны выль йӧз, и мыйкӧ вайӧны выльтор. Тайӧ век вӧлі. Тайӧ именно тайӧ и сетӧ, значит, культураыслы, искусствоыслы позянлун сӧвмыны, да? Эм тайӧ татшӧм этія выражение, философия, отрицание отрицания, да? Быттьӧ выльыс локтӧ, оз признайт важсӧ, мыйкӧ вӧзйӧ ассьыс, сэсся кутшӧмкӧ симбиоз лоӧ, сэсся бара, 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 бара. И позьӧ шуны, вот, видзӧдлыны кӧ став вот история сӧвмӧмсӧ, да, вот культура боксянь. Дерт жӧ, миян ӧнӧдз кольӧ подулнас кутшӧмкӧ, шуам, позьӧ шуны, классическӧй греческӧй искусство, да, кутшӧмкӧ Рим кадся искусство, кутшӧмкӧ Византия кадся искусство, да, сійӧ всё равно миян колӧ подувнас, сы вӧсна мый выль форма оз вермы вежны ставсӧ. Сійӧ сӧмын вермас лоны кутшӧмкӧ юкӧнӧн, сэсся тайӧ подув вылас, классическӧй подув вылас, мыйкӧ, вот шуам, петкӧдлыны выльтор, да? И лоны вот татшӧм органическӧй, вот рочӧн шуӧ, органической составной частью культуры, да? Вот тайӧ кутшӧмкӧ кад кольӧ, и ставыс кутшӧмласны пуксьӧ места вылӧ, да? Значит, кольӧны вояс, и бара кутшӧмкӧ эм эксперимент, бара кутшӧмкӧ выль формаяс, коді тӧрыт эз вӧв, коді эз вӧв 100 во сайын. Вот. И тайӧ олӧмлӧн, мен кажитчӧ, вот кутшӧмкӧ естественнӧй, вот, водзӧ мунӧм. И да, и формаяс кузяыс, дерт жӧ, вот ме бы просто тадзи шуи. Вот тэ локтан талун театрӧ, и тэн петкӧдлан спектакль, кодӧс форма сертиыс, содержание сертиыс тэ тӧрыт эн аддзыл, тэ даже думыштлыны эн вермы, мый спектакльыс вермас лоны татшӧм. Да, вот та могысь, гашкӧ, и колӧ вот выль уджтасъяссӧ татшӧмсӧ петкӧдлыны. Ме локті спектакль вылӧ, ме эг виччысь, мый менӧ резасны ваӧн. Да. Да, ме Сыктывкар йылысь шуа. Но и тэ пукалін 2 час, и сэсся шуан, да, ме эг виччысь, но тайӧ зэв интереснӧй тор. Гашкӧ, колӧ волыны нӧшта ӧтпыр, да? Ну да, да, да. А мый на, мыйӧн ещӧ менӧ шензьӧдасны, да? Да. Но мӧдар боксянь, бара жӧ тайӧ, вот, тайӧ спорыс век вӧлі литератураын, культураын, искусство ради искусства, форма ради формы, да. Дерт жӧ, не ради формы. Колӧ стӧча гӧгӧрвоны, мый тайӧ всё-таки век кутшӧмкӧ подув должен лоны, да, тайӧ абу кыськӧ кутшӧмкӧ ылыс планета вылысь вайӧм мыйкӧ форма сертиыс, да. Тайӧ всё-таки мый чужӧ, да. И сійӧ жӧ босьтны кӧ вот спектакль СКТВКР, да, кӧні эм сэтшӧм смел форма, да, а видзӧдлы пытшкӧссӧ, видзӧдлы содержаниесӧ, да, тані документальнӧй подув, да. А ӧні, гашкӧ, миян олӧмын вот тайӧ документальнӧй подувыс тӧдчанаджык, да? Йӧзыс эскӧныджык талун, да? Вот ловъя миян современникъяс висьталӧны, а вот тайӧ тадзи, да? Вот менам татшӧм опыт. И тайӧн вермӧны вӧрзьӧдны сьӧлӧмсӧ. Гӧгӧрвоана. Ыджыд аттьӧ коми спектакльысь лыддя. Мый коминас нӧшта кӧсъян пуктыны, кутшӧм выль авторъясӧс? Ну, неуна вешйылам глобальнӧй, кыдз шуасны, планъясысь, да, вай местнӧй спектакльясысь ещӧ помалам та темасӧ. Ну, позьӧ шуны, миян театрын кутшӧмкӧ юкӧн всё-таки пуктам коми кыв вылын. Колӧ гӧгӧрвоны, миян эм театр, коді уджалӧ сӧмын коми кыв вылын, тайӧ музыкально-драматическӧй театр. И ми медым, шуам, эгӧ вӧчӧ ӧти сійӧ жӧ уджсӧ, ми корсям ассьыным туйвизь, да. И вот тайӧ юкӧнас, шуам, бӧръя кадас ми пуктім, коркӧ аддзысьлам пьеса серти, Алексей Поповлӧн пьеса серти спектакль. Вот ӧні «Коми бал» Геннадий Юшковлӧн. Лоас ещӧ нӧшта ӧти удж Лидия Логиновалӧн, позьӧ кӧ шуны. Выль амплуа, да? Ну, ог шу, мый тайӧ пьеса серти, а именно сылӧн кутшӧмкӧ литературнӧй подув, значит, дасьтӧм лоӧ. Вот. И вот тайӧ матысса кадас лоасны коми кыв вылын. Но дерт жӧ, вот ми сёрнитім выль формаяс кузя, и дерт жӧ ми ог вермы шуны, мый, а мый выль формаяс коми кывйыс оз ков. Да, сійӧ сэтшӧм жӧ органичнӧй юкӧн, да. Значит, вот видзӧд, бара жӧ казьтыштам «Сыктывкар» спектакль, СКТВКР, да. Сэні эм юкӧн коми кыв вылын, да. А мыйла сійӧ колӧ? Быттьӧкӧ миян выль форма, вай английскӧй вылын кутам сёрнитны, да. А интереснӧйджык, вот тайӧ кадыслы, местаыслы лӧсяланаджык коми кывйыс, да, и сійӧ кывсьӧ тані. И ми сёрнитам коми сикт йылысь, шуам, кутшӧмкӧ. И вот тайӧ выль формаыс органичнӧя босьтӧ быттьӧкӧ сёнъя олӧмсӧ, да. И ме чайта, миян лоас нӧшта ӧти выль удж, и сэні бара жӧ и коми кывйыс, И коми кутшӧмкӧ эпос, гашкӧ, фольклор кутшӧмкӧ ногӧн петкӧдчасны выль формаясас. Тадз. А бергӧдчылам, кыдз шуасны, Вильям дорӧ. Да. Но ме гӧгӧрвоа, мый Шекспир сійӧ пройденный этап. Эм ыджыд, то есть планка зэв ыджыд драмтеатрлӧн. Но вот, кыдз шуасны, мый нӧшта вермас лоны, мый ми вермам аддзыны таво ли матӧ кадас? Ну, ошйысьны эм мыйӧн, ми пуктам спектакльяс, быттьӧкӧ ӧти сцена вылын и драма театр пуктӧ, и том йӧзлы. А, тіян жӧ молодёжный сцена, да, театр том йӧзлы. Да. И видзӧдысьлы, дерт жӧ, ӧні зэв бур кад, сы вӧсна мый сійӧ вермас видзӧдлыны уна пӧлӧс жанра, уна пӧлӧс форма спектакль, да. И как раз тайӧ, гашкӧ, и бур, сы вӧсна мый позьӧ мый бӧрйыны, да. Значит, ӧти-кӧ, мӧд-кӧ. Вот шуам, молодёжный театр миян тайӧ сезонас пуктас «Герой нашего времени». Пуктас. А «Герой нашего времени», сійӧ, а кодкӧ сійӧ перерабатывайтӧ материалсӧ, коді вӧчӧ сійӧ? Сійӧ, дерт жӧ, материал, позьӧ кӧ шуны, значит, адаптируйтам. Значит, тайӧ быттьӧкӧ нималана постановкасӧ, и тайӧ подув вылас, значит, драматургическӧй подув вылас пуктыліс Москваса нималана театр Моссовет. Сэні Юрий Иванович, зэв нималана режиссёр, коді уна во чӧж уджаліс. Значит, дасьтіс тайӧ материалсӧ. И как раз ми быттьӧкӧ тайӧ подувсӧ босьтім, но дасьтам и вӧчам ассьыным вариант. Вот позьӧ тадзи шуны. Вот, то есть драматургияыс кольӧ сылӧн, а ми нин форма сертиыс, режиссура боксяньыс вӧчам асьным. Вот тадзи. Ті он полӧй, да, да, мыйкӧ, да. Гашкӧ. И ещӧ кӧ лыддьӧдлыны, шуам, молодёжный театр кузяс миян лоас спектакль «Мань пупунёр». Так. Да, тайӧ быттьӧкӧ сэтшӧм на кусятор, кыдз позьӧ «Мань пупунёр» петкӧдлыны сцена вылын, да. А вот как раз художниклӧн могыс, да, ме шуа художникӧн тані и режиссёрӧс, и спектакльса художник-постановщикӧс, и драматургӧс, и композиторӧс, да, вот художниклӧн вот кутшӧмкӧ ассоциацияс, кутшӧмкӧ видзӧдлас, вот тайӧ «Мань пупунёр» нимыскӧд, да, миян республикакӧд йитчӧм тайӧ нимнас. И вот ми как раз дасьтам татшӧм удж. Мый лоас, тайӧ пока гусятор, но чайта, мый лоас интересно. Вот збыль вылас, вот кутшӧмкӧ ассоциацияяс чужӧны, да, гӧгӧрвоана, мый сійӧ бӧлванъяс, да мый да, но гӧгӧрвоана, мый бӧлванъяс йылысь сёрниыс оз кут мунны, мыйкӧ мӧдтор, да, и вот тані эм уже интрига, да, и дерт, окота виччысьлыны, видзӧдлыны, мый сійӧ татшӧмыс лоӧ. Ме просто кадыс нин эз коль, ме гӧгӧрвоа, и ӧні, наверно, шуа сійӧ общӧй мӧвпсӧ, драма театр корсьысьӧ век пыр выль режиссёръяс, кутшӧмкӧ выль режиссёръяс вӧліны выль форма, и тайӧ ловзьӧдӧ театрсӧ, и труппаыслы интереснӧ, и видзӧдысьлы интереснӧ, и тайӧ эм олӧмыс, да, театрыслӧн, и тайӧ бур. Аттьӧ, Михаил Николаевич, мый волінныд миян студияӧ, ме чайта, локтанныд нӧшта коркӧ ӧтчыдысь и бара на висьталан кутшӧмкӧ выльторъяс. Сы вӧсна мый выльторъяс тіян век эм. Ну, а телевизор видзӧдысьяслы ме кӧсъя шуны, мый талун миян студияын сёрнитіс Савин нима академическӧй драма театрын веськӧдлысь Михаил Николаевич Матвеев. Став бурсӧ. Став бурсӧ.